Tamata na matasere na Cakau kei Lomai, sa vo e 23 na miniti me 5 na kaloko. Ni sa bula vinaka na wekada, o ni sarasara tiko mai qo ena Viti FM Facebook Live, ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai ena, sarasara tiko mai ena Viti FM YouTube channel. Ena yakavi nikua kei kemuni tale ga na vakarorogo tiko mai qo na nomuni retio ena Viti FM 92.2 FM. Vanua cava ga o vakarorogo tiko mai kina. Nomu keresere ena yakavi nikua, qai biuta tiko ga mai ena Viti FM Facebook Live. Sa rairai on tiko beka ni qori vei kemuni na Viti FM Facebook Live ena yakavi nikua, ena comments, qai biuta mai kina na nomu keresere ena yakavi edai. Au na qai veinanumi tiko yani vei iko ena sere. Vanua cava ga o vakarorogo tiko mai kina, Viti FM 92.2 FM se na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Ni sa bula vinaka. Bula vinaka Isoa Montego. Bula vinaka, vinaka vakalevu na sema sara tu mai na loma ni bai ni koronivuli mai na Viani Primary School Compound, mai Navatu, mai Cakaudrove. Bula vinaka Luisa, o Cheli vata kei Lesi. Vinaka vei kemuni na se qai sema tiko mai qo ena Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Ni sa bula vinaka. Nomu keresere qai vola tiko ga mai na comments. Au na qai tovolea meu na wilika yani vei iko na nomuni keresere ena yakavi edai. Bula vinaka Buna Vakabua, Kalaveti Roko. Bula, bula vinaka. Meli na yaca levu. Sa vinaka vakalevu na sarasara sara tiko mai Sydney, mai Brisbane. Ena yakavi nikua, Meli na yaca levu. Lomsi Tuisawana. Bula vinaka tale ga Meli Akere, Cirikiwai Noke. Vili Tati Bole, bula vinaka. Josaia Rokosuka, Buna Vakabua. Tamai and Tinai Venina. Bula vinaka. Na draki ena koro turaga levu e Suva ena gauna oqo. Sa baci vakatulolo tu qo na lomalagi. E tukuna tiko na ni draki mai Nadi ni nanamaki me na tau bi na uca ena yakavi edai. Vei kemuni na sa suka tiko na job, sa vodo tiko na minibus, na taxi kei na basi mo sa lesu ki vale, ni sa suka na cakacaka, au sa vakanuinui vinaka tu yani ena nomu qaiqai lesu ki vale ena yakavi edai. Vinaka tomani ka vakuri tiko na nomuni nanumi na sere. Bula vinaka Buna Vakabua. Bula vinaka Kalaveti Roko. Bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua. Me ra qai nanumi tiko vei ira kece sara vakadua na gone ni Matailobau, Naitasiri. Vakabibi tiko vei iratou na Siko na Tui Dali family. Bula vinaka Meli na Yaca Levu, sema sara tu mai Brisbane. Meli na Yaca Levu, bula vinaka Ron Nunia, o Luti, o Litia kei Ethelyn vata kei Meli Junior. Bula vinaka Lomsi Tuisawana, ni bula vinaka tale ga Meli a Kere Ciri kei Wainoke. Kerea tiko na sere ka tarava me qai nanumi tiko yani kina. Na sema tiko yani qo i vale, Kubukawa Road e Tovata, na Noke family. Bula vinaka Vili Tatibole, bula vinaka, vodo tiko ga na motoka, Malakai Ciba Roqica. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai Vili Tatibole ena loma ni motoka qori. Josaia Roko Suka, bula vinaka, vakarau toka ga qori me qai votai tiko na sere ka tarava vei rau na soso yaqona tiko i Cunningham Stage 4, o Samson vata kei Kilioni. Rau tekivu sara tu ga qo vakayakavi. Bula vinaka Buna Vakabua, totoka na veiqaravi qo ga e Nakasi. Tamai and tinai Venina, drau bula vinaka, naita, vakarorogo sara tiko yani qo e Catterick, Garrison, UK. Vinaka vakalevu na sema tiko mai kina ena yakavi nikua vei Venina, o Ju, o Sabeta, Dite, o Bu Sia kei Bu Aseri, tiko mai Waiyavi Stage 2 mai Lautoka. Vinaka vakalevu na sema sara tu mai vakayawa mai UK ena yakavi nikua mai Catterick, Garrison mai UK. Vinaka vakalevu sara tamai and tinai Venina. Sema tu mai ena VTFM Facebook Live kei na VTFM YouTube channel. Qo nomuni itokani Mike Radua. Mai Labasa, Tawa, Guilecavi. Kemu totoka au mocemoce vakaca. Lai yadi matanisiga, ko iko makua liliva. Kemu vakanananu au sa cilavidia. Agilosi mai vuravura tani, o sobu lei dau lomani. Na gadre qo e dredre meu biraki. Au a diva wale ga na itaukei ni kemuni, seyavu noqu karamaca lobo. Marama yanu na kemu talei, au sa vakasesei. Tewa ki vanua tani, me daru ciriravitaki. Na kaka ni lomaqu au mai galu yani. Solegi ena onetadra, au oga ena vunitaka. Sa vaka na ciri sese wasawasa. Na dolovi lesi ko gauna, leia na dirui mosi dina. Makoti ko kina matakamica. Raica, iko sa kila tiko na style ni vola mai na nomu keresere. Iko vola ga mai vaqo e cake na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina qori. Qai tu vua na sobu e lima na yaca. Me vaka qo: Cunningham Stage 4, Maika, Mere, Monika, Setareki. Ko tale ni vola mai vakabalavu, keitou kerea tiko na sere ka tarava me keitou qai bau nanumi kina na ilala qo. Au na qai cavuta ga yani qori. Iko mo vola ga mai vei au na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina qori, kei na lima na yaca tu vua na sobu. Ena rawarawa ka matata tale ga na noqu na wilika lesu yani vei iko. Bula vinaka Mili Akere, Cirikiwai Noke. Vinaka, vinaka vakalevu na veiqaravi. Mili, marama naita. Sa sema sara tu yani qo e San Francisco. Totoka na veiqaravi. Eli Draunidalo. Bula vinaka mai San Francisco. Rawa wale ga ni ko noqu vakadua. Iribuli se rau oqo, au na dau mokomoko talo. E boto ni utoqu me vakoti kadre ga tino. Moce noqu mata vinaka, a kerea kua ni guilecava. Domo tabu ni yaloqu sa qalo wasa. Wadiva wale ga. Me taukei ni kemuni se yavu noqu karamaca lobo. Marama yanu na kemu tale, au sa vakasesei. E sa dina sara, marama yanu na kemu tale, au sa mai vakasesei. Domo i Ledua Cakacaka, kei ratou na matasere na Cagi ni Delaiyatova, na italanoa kei marama yanu. Sa vo e 14 na miniti me 5 na kaloko, daru rogoca ga vakatotolo e vica na itukutuku ni veivoli oqo na Viti FM. Soro na Belo ena qai lesuvi iko tale mai. Sa sega ni dua e sivia me totoka na raisi me taucoko kina na nomu vasasaqa. E so na gauna, o ratou na gone eratou sa otiva rawa mada ga na raisi ni bera ni ratou qai kania tale yani e dua na ka. Ia sara ga au sa kila kina ni sa sega tale ni dua na raisi e ganiti keitou vakamatavuvale. Na Fielder's Calrose Rice duadua ga. Tovolea na Fielder's Calrose Rice, 10 na kilo, mo vakadinadinataka. Na raisi matalailai vinaka, vakarautaka o Goodman Fielder. Fielder's Calrose Rice, medium grain, maximum perfection. E sa tu ena vei supermarket voleka vei iko. Telecom's fiber to the home. Vakayagataka na internet ena gauna cava ga ko sega ni tatao, totolo, ka veiraici kei iratou na nomu vuvale mai vanua tani ena makare kei na savasava ni veitaratara. Vei Telecom's fiber to the home, e toso vata kei iko na nomu internet. Marautaka ni o sema mai ena vale ena veiqaravi ka totolo duadua. Sega tale na wawa, sega tale na vosa kudrukudru. Download mai na internet ka vakauta na file ena kena levu cava ga. Sign up nikua mo vakadinadinataka. Ena kena itukutuku matata, qirita na 112233 se email ena contactus@telecomfiji.com.fj. E tiko na veikalavaki. Turaga kei na marama. Au na vakabula tu yani vei kemuni na sa vodo tiko na basi, na minibus, o dabe tiko beka loma ni taxi, sarasara tiko mai na nomu talevoni. Bula vinaka, gang. Vinaka tale ga na sarasara tiko mai na Viti FM YouTube channel. Gole yani mo tovolea vata kina dipping sauce kilai tani ga kina o McDonald's. Mai na veimama ni 10 ena veimataka. McDonald's, where taste meets responsibility. Available on McDelivery too. Vakarauta vinaka na kena tubu. Totolo na nomu via kerea sede. Rawa ni o loan me yacova sara e 6 na yabaki. Rawa ni vakacuru ilavo me tekivu na 10 na pasede. E daumaka sara ki dua nomu motoka vou vei Credit Corporation. E rawa ka sa dola tu qo. Ni o taqomaki ena mortgage insurance cover me 12 na vula ka sega ni saumi na Motor Privilege Care vei Fiji Care. Email talktous@creditcorp.com.fj. Credit Corporation, funding futures, your finance partner for 30 years. Mai na baravi Nukuvula e Viti, ki na veitokai tua e Otago, rua na yavusa, na veiqedravu ni vanua, rawa ni o tiko kina mo vakadinadinataka. Saravi iratou na noda matatimi ni Fijian Drua, ni ratou na bolea na matatimi ni qaqa ni Highlanders ena nodratou dela ni soso mai Dunedin vata kei Total Energies. Lutu sobu ena 5 na pasede na waiwai ni motoka. Curu na veisisivi mo qaqa ena vodovodo ni waqavuka kei na tikiti ni sara qito ni Drua kei Highlanders. Kua ni calata ni vakadua ga na isolisoli qo. Cava ni ka 30 ni Epereli, 2024. Toso Drua toso kei Total Energies. Vinaka, ni sa bula vinaka tale, tomani tiko na nomuni nanumi na sere. Bula vinaka Milia Kere Cirikiwai Noke, totoka na veiqaravi, turaga na itavi, vinaka vakalevu marama night. Eli Draunidalo sema sara tu mai San Francisco. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai na VTFM Facebook Live kei na VTFM YouTube channel mai San Francisco, totoka na veiqaravi, Eli Draunidalo. Bula vinaka Sami Nabilivalu, Ara na Yadra, Tinai Ani, Helen Niumataiwalu, bula Nakua. Qo ga ena Anaconda Town mai Navua. Bula vinaka Epi minibus gole tiko e Lautoka, qo ga yaco tiko e Navua. Kere tu ga ni na sere maleka, Mike Epi, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai na loma ni minibus qori ena igolegole sobu sa yaco tiko e Navua. E Mori Nawasala, vakarorogo sara tiko ni qo Newcastle, NSW. Seri Awati, bula vinaka. Waqatabu Napolioni, drau bula vinaka. Tinai Jerry, Visei Vuniyayawa, ni bula vinaka. Na Waqalevu e Sira, Ara na Yadra Maqali. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei Eta Rokosele, bula vinaka. Qo ga e Flagstaff, kere tiko na sere ka tarava vei Asa Tabuavou kei ratou na noqu matavuvale mai na Io Secagi, mai na Io Secagi mai Serea. Vinaka vakalevu na sema tiko mai VTFM 92.2 FM. Vinaka vakalevu tale ga na sarasara tiko mai na VTFM Facebook Live kei na VTFM YouTube channel. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai na VTFM Facebook Live kei na VTFM YouTube channel. Vei keimami na gauna e Viti, sa vo e 10 na miniti me 5 na kaloko. Yakavi ni siga Vukelulu nikua, na ikatolu ni siga ni vula o Epereli. Vinaka na voqa ni Moratou, totoka na matasere Na Fenua, vo e 7 na miniti me 5 na kaloko. Na vakabula tale tu ga ni Mori Ritova, Colovena Riki, Loloma Ceriawa, ena siti ni suka e Lautoka. Bula vinaka tale ga Seria Wati, kerea tiko na sere ka tarava, me keitou qai bau nanumi ga mai kina na sema tiko ni qo na Rere Stage 1, Selai, Manasa, Bumere ka vakabibi kina yanuyanu o Moturiki, mai na koro Nasesara vata kei Navuti. Bula vinaka Balei Ono Rush, kerea tiko na sere ka tarava qori me qai nanumi kina vei Raisele kei Eroni ena loma ga ni lori qo na HL 599. Bula vinaka Varatuvu, bula Ova, qo i Vancouver, British Columbia. Vinaka vakalevu sara na sema sara tiko mai Vancouver, mai Canada, British Columbia. Mary Vuiale vata kei Milio, Losena kei Ana, Taito Lalabalavu. Bula vinaka Mike, qo ga i Serea, Naitasiri. Bula vinaka Rudy Masoe. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai Buna Vakabua. Vinaka vakalevu na veiqaravi totoka, vinaka na veiqaravi Ruci Vikatore. E kemuni kece sara na sema tiko mai na yakavi nikua, vosota kevaka e sega ni wiliki yani. E warai niu wilika yani na yacamu ena yakavi edai. Na sere qo eda sa vakaivotavota kece kina. Talanoa kei Noqu Daulomani mai vei Ana Sadavui. Sa cava tale ga kina na veinanumi ena sere ena Viti FM Suru na Belo, na vakavinavinaka levu vei Total Energies Service Station. Namaka tale ena mataka, ena yakavi ni mataka. Mai na veimama na 4 ki na 5.